Eccola Ok E allora vi preoccupate Ecco Allora po' Epico Pronti Aspetta e metto centrale Che bello screenshot che vi do eh Va che bello Eh mamma mia Screenshot Siamo potenti Che bello Mamma mia Tutti vicini e vicini Mamma mia Va bene Basta Allora amici miei Medaglie Allora Medaglia al valore combattente Grazie